Reka nongere mbasuhuze nshuti mwese mukomeje kunkurikira, abakomeje gukurikira ibiganiro nkomeze kugenda mbategurira kuri Bunani Happy YouTube channel. Nizere ko bikomeje kugenda bibanogera. Natwe tuzakomeza kugenda dushyiramo akabaraga, dushyiramo ibirungo kugira ngo ibyo tubagezaho bibanogere. Ngushimire rero ukomeje kunkurikira, ukomeje gukora subscribe, ukomeje gukora like, ukomeje gukora comment, ukomeje gusangiza abandi link y'ibyo tuba twakoze. Imana ikomeze kumpere umugisha aho waba uri hose, yaba hano mu Rwanda, yaba muri Afrika, yaba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yaba ku mugabane w'Uburayi, yaba muri Aziya, yaba muri Oceania. Imana ikomeze ikumpere umugisha utagabanyije. Uyu munsi rero nifuje kuganira namwe ndetse no kubasangiza ku makuru agezweho ku bigendanye n'intambara ibera mu burasirazuba bwa Kongo. Ndavuga Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, hagati yayo n'umutwe wa M23 uvuga ko uharanira uburenganzira bw'abakongomani cyangwa se bw'abanyekongo bagiye bahezwa ku butaka bwabo. Update rero cyangwa se amakuru agezweho kugeza kuri ubu ngubu nuko hateganyijwe, hari ibiganiro bigomba guhuza leta ya Kongo Kinshasa ndetse n'umutwe wa M23. Ni kenshi ibi biganiro byagiye byifuzwa n'inzego zigiye zitandukanye, ariko leta ya Kongo ntabwo yigeze yifuza kuganira na M23, ariko byaje kurangira bibaye. Kuri iyi nshuro rero ibiganiro bigiye kubera i Doha. Amakuru atangazwa n'ibinyamakuru bigiye bitandukanye, yaba radio mpuzamahanga y'Abafaransa RFI, batangaje ko kuva kuri uyu wa gatatu ku itariki 9 Nyakanga umwaka wa 2025, abategetsi ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'abayobozi b'umutwe wa M23 bari i Doha mu biganiro bishya bishobora kuba ari n'ibya nyuma, kugira ngo intambara yo mu burasirazuba bwa Kongo imaze imyaka igera kuri 30 ihuza ingabo za leta ya Kongo FARDC n'umutwe wa M23 ngo irangire. So umutwe wa M23 nkuko nakomeje kugenda mbivuga, umaze igihe urwana intambara n'ingabo za Kongo, bashaka ko nabo babona uburenganzira ku butaka bwa Kongo, kuko niyo ngingo bashyira imbere. Ubu rero ku nshuro ya mbere umutwe wa M23 uri i Doha ndetse na leta ya Kongo, ndetse hakaba haranatumwe Minisitiri w'Umutekano w'u Rwanda Vincent Biruta, ndetse na Minisitiri w'Ubutegetsi bw'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ariwe Jacques Shabani, ndetse hakaba hari na Komisiyo y'Ubumwe bwa Afurika, igihugu cya Togo. Aba bose bakaba baratumiwe muri Qatar kugira ngo bakurikirane ibiganiro bigomba guhuza uyu mutwe wa 23 na leta ya Kinshasa. Iyi ni inshuro ya gatanu impande zombi zirimo kuganira i Doha, kuva ibi biganiro bitangiye mu kwezi kwa kane k'uyu mwaka wa 2025. Ibiganiro rero biri kuba ku gitutu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, irangajwe imbere na perezida wayo Donald Trump, ndetse ngo aba bategetsi ba Washington bavuze ko bizeye ko ibi biganiro ari byo bya nyuma, kugira ngo umuti w'ikibazo cya Kongo uboneke ndetse intambara irangire burundu, abanyekongo babeho mu mahoro, ndetse n'abaturage baturiye bino bihugu bya Afurika y'Uburasirazuba bwo hagati, ndavuga East African Community, kubera ko iyi ntambara hagati y'umutwe wa M23 ndetse n'ingabo za FARDC muri Kongo yagiye igira ingaruka nyinshi cyane, ndetse no ku bihugu by'abaturanyi. Mu cyumweru gishize rero nibwo Masad Boulos, uyu nguyu akaba ari umujyanama wa Perezida Donald Trump ku mugabane wa Afurika, yatangaje ko ibiganiro bya Doha bizaba bihagarariwe
n'abategetsi bakomeye kurushaho ku mpande zombi. Ubwo ndavuga yavuga ku ruhande rwa leta ya Congo ndetse n'umutwe wa M23, birumvikana n'izindi mpande zirebwa na kino kibazo cy'intambara yo muri Congo. Ndetse yavuze ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika nayo igomba kubihari. Avugaga ko abategetsi ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika nabo bagomba kuba bahari. Uyu mujyanama wa Perezida Donald Trump rero ariwe Buros akaba yavuze kandi ko bizeye ko ibi biganiro bizagera kumvikana mbere y'uko Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ariwe Felix Tshisekedi ndetse na Perezida wa Leta y'u Rwanda Paul Kagame bahurira i Washington cyangwa se muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu rero nibyo yakomeje kugenda atangariza radiyo mpuzamahanga y'Abafaransa. Perezida Trump rero ubwo yakiraga abategetsi batanu b'ibihugu bya Afurika ku wa gatatu ushize, yavuze ko aba bakuru b'ibihugu by'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo bazajya i Washington muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku kibazo cyo kurangiza iyi ntambara yo mu burasirazuba bwa Congo. Ngo bazagerayo rero mu byumweru bigiye kuza, nubwo batatangaje itariki nyamukuru. Iyi radiyo rero mpuzamahanga ya RFI ikomeza ivuga ko gutumirwa kwa ba Minisitiri Biruta na Shaban ari ikimenyetso gusa, ngo kuko bo badashobora kugira uruhare mu biganiro, ahubwo batumiwe kugira ngo bakurikirane nyine uko ibi biganiro bikomeza kugenda bitandukanye n'ikindi gihe cyangwa se n'ubundi buhuza muri aya makimbirane mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Ibiganiro bya Doha na mbere byakunze kujya biba kandi bikabera mu muhezo cyangwa se bikaba mu buryo bw'ibanga. Ubu rero noneho kuri iyi nshuro amakuru yamaze kujya hanze ko umutwe wa M23 ugomba kuganira na leta ya Congo ya Kinshasa kugira ngo bavugutire umuti w'ikibazo bafitanye, maze intambara imaze imyaka 30 yishe abanyekongo benshi ndetse igateza ibibazo byinshi, igateza inzara, igateza ibyorezo, igateza indwara zigiye zitandukanye, yarangira hanyuma abanyekongo bakabaho mu buryo bw'amahoro. Mu kwezi kwa gatanu rero gushize abayobozi ndavuga abategetsi ba leta ya Kinshasa batangaje ko mu byo basaba umutwe wa M23 ari uko barekura ibice bamaze gufata, ibice bafashe hanyuma bigasubizwa ubutegetsi bwa leta ya Kinshasa, kandi bukagengwa na Kinshasa, bukagengwa n'igisirikare cya Kinshasa. Ariko uyu mutwe wa M23 cyangwa se umutwe wa M23 wabyamaganiye kure, bavuga ko batabikozwa habe na gatoya. Amakuru rero akomeza kugenda avugwa ko umutwe wa AFC M23 waba warasabye leta ya Kinshasa ibi bikurikira. Umutwe wa M23 wasabye leta ya Kinshasa ko leta ya Congo yaharira cyangwa se yareka umutwe wa M23 ukayobora ibice bigera ku 8 uyu mutwe wa M23 umaze gufata. Ukuvuga ko amakuru avuga ko umutwe wa M23 waba warasabye leta ya Congo kuyobora uburasirazuba bw'icyo gihugu mu gihe cy'imyaka 8, imyaka 8, kugira ngo harebwe ko leta ya Congo yazabahaho igice cy'uburasirazuba gisa n'igifite ubuyobozi bwacyo. Ariko iyi leta ya Congo yazabaho igice cy'uburasirazuba gisa n'igifite ubuyobozi bwacyo, ariko butanga raporo i Kinshasa. Nta makuru arambuye aratangazwa n'ababishinzwe ku bindi umutwe
wa M23 waba wifuza muri ibi biganiro bya Doha. Icyo bifuza ni ukuyobora ibice 8 bigize uburasirazuba bwa Kongo, ariko bakajya batanga raporo kuri leta ya Kinshasa. Ibi rero nabyo nkuko nabivuze haruguru, leta ya Kinshasa ntabwo bishaka, ariko M23 nibyo byifuzo ifite. Byumvikana ko igisubizo kigomba kuzava hano i Doha mu gihugu cya Katari. So nibyo rero Kinshasa, ONU n'ibihugu bimwe na bimwe byo mu burengerazuba bakomeje kugenda bashinja leta y'u Rwanda ko ifasha cyangwa se itera inkunga umutwe wa M23. Gusa leta y'u Rwanda nayo yakomeje kugenda ibyamaganira kure, ndetse bakomeje no gushimangira ko umuti w'ikibazo cy'intambara yo muri Kongo ugomba gutangwa n'abanyekongo ubwabo, kandi bakagombye kunyura mu biganiro by'amahoro. Nguko rero uko bimeze. Andi makuru rero leta ya Kongo yatangaje, nk'uko Radio Okapi yatangaje kuri uyu munsi, nuko mu gitondo cyo kuri uyu munsi leta ya Kongo yatangaje ko umutwe wa M23 wongeye kwisuganya ngo ufate umujyi wa Uvira. Leta ya Kongo rero yatangaje ko umutwe w'inyeshyamba wa M23 ukomeje kwisuganya ngo ufate umujyi wa Uvira wo muri Kivu y'Amajyepfo. Ibyo rero biri mu itangazo ryasomewe kuri televiziyo y'igihugu yitwa RTNC mu makuru yamenyeshejwe inama y'abaminisitiri. Inama y'abaminisitiri nk'uko ryasomwe n'uwitwa Patrick Muyaya. Uyu nguyu akaba ari minisitiri w'itumanaho, akaba n'umuvugizi wa guverinoma ya Kinshasa. Yabivuze muri aya magambo agira ati: muri Kivu y'Amajyepfo hagaragaye kwisuganya no kongera ibikoresho byinshi abasirikare b'umutwe wawe wa M23 mu nzira zose z'urugamba. Intego yabo ni ugufata uduce tugenzurwa n'ingabo za Kongo FARDC, by'umwihariko Uvira. Murumva, uwo ni minisitiri ushinzwe itumanaho bavugaga ko ingabo za M23 zongeye kwisuganya kugira ngo zitere umujyi wa Uvira ndetse nawo zigufate. Ibi bikaba rero byatangarijwe inama y'abaminisitiri hariya muri leta iharanira demokarasi ya leta muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nguko rero kugeza ubu bimaze igihe umutwe wa M23 wamaze gufata umujyi urimo Goma muri Kivu y'Amajyaruguru na Bukavu muri Kivu y'Amajyepfo. Ingabo za leta rero n'urubyiruko rwa Wazalendo n'indi mitwe itandukanye bahise bahungira ahangaha bita muri Uvira muri Kivu y'Amajyepfo. Leta ya Kongo rero ivuga ko hategerejwe imyanzuro igomba kuva mu biganiro bihuza n'umutwe wa M23, ndetse nabyo ngo biri mu makuru abaturage bategereje kumva nk'uko byatangarijwe inama y'abaminisitiri. So ngibyo rero turakomeza kugenda tubakurikiranira iby'iki kibazo ndetse iby'ibi biganiro biri guhuza leta ya Kinshasa ndetse n'umutwe wa M23 mu gutorera umuti cyangwa se mu kubonera umuti ikibazo cy'intambara imaze imyaka igera kuri 23, imyaka igera kuri 30 ihuza leta ya Kinshasa ndetse n'umutwe wa M23. Turaza gusubira mu bindi biganiro, dukomeze kugenda tubategura, mukomeze kugira ibihe byiza. Ciao ciao.